Hello, ripengrang. So, da·alde chinga Paningsa re·angenga bachina. Agana dong? Nokatgre. Nokatgre. So, chinga re·angenga Nokatgre, da·al chinga program donga. Jekon aganode so Christian Bible program donga. Aba name tali ma·sija. Ja·mano na·simangna chu·gimik boni anga recording ka·e unosa mesokatainok. Poli agatokba ibagen ine knaenga aro bikoba. Alamala bikoba vlog-o na·simangna mesokatgen. Unigimin na·simang video-ko boni niangmone. So hai, da·al an·chingde ka·sinsin niangna mai ong·gen mai ong·jagen. De, dakale. Jisuna rasong. Model roha nikbea aro. Ai, Jisuna rasong. Ani una ba, bano sa biapde. Ia PS dona bai bai yang aibo mo. Song Christian uchin ong·eba mo. Acha, acha, dakode. Yang suna jok. Amde, dakode. Char tam khundi ro. Dud ma mai. Oh? Da·ode chingade Ampati jolrangode re·angade re·angrongjok. Indioba ian skanggipa changna chinga Nokatgre songona re·angengaro aro chinga on·tisa confuse ong·engachimro. Badia biaponchim unigimin chinga sorok joljol manderangkoba gronga joljol. Uchi bisongchiba sing·engachimro bano ia biapara nimna ja·mano chinga uchi sokangjok. Sokangani ja·mano alamala charangko ringchengjok mo gitikna skang alamala programrangko manderangko an·sawatna skang cha ringchengjok. Cha ringani ja·mano uan julum chingade ga·suple performance ka·jok. Budepa ong·jamaina, buchuma ong·jamaina, pante ong·jamaina, gimikan chu ong·emna chroke an·senge rojok. Aibo, da·ode angmung chrokna ready ong·aibojok. Ai, gangchanako chrokaigenok mo? Mano man·jano gangchanako? Da·ode an·ching Poli Agatokni git ring·anirangko nikanggen. Chingade dikdiksana neng·takgnok, uni ja·mano bini ring·ani ja·mano chinga dabatai re·bataigen. Maina mandesa jokkona Gitokde neng·angaiaro agrepile ring·e roba. A·chikrangni apa, bikon budi patta, skang Captain Sangmaba, biko mikkang pa·esa, Meghalaya state man·baa. Ram ram ong·jane? Maina, maina, maina? Selfie, selfie, selfie. Selfie. Maina munga na·songa? Ha, mona munga? So, ripengrang, da·alni video-kode ianon dontongainok, maina knalba chingni program donga, ge·sa biapchi uchiba re·angna nanggen, unikoba anga vlog tariatgen, anga uko man·a dapat knalni gisepo anga upload ka·na jotton ka·gen. Aro indake na·simang ia video-ko namnika ong·ode like ka·atbo, aro ripengskarangna na share ka·atbo, aro comment ka·atbo, bako part-ko na·simang namnika. Na·simang angko Instagram-oba iba follow ka·atna man·gen, na·simang link-kode description-o nikaigen. And da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, bye-bye. No gold is not enough.